Hello guys, good evening. Honi bagai ready khai tongo loti sinamai tongkha. Songna purkai time nango loti amni bagoi. Loti sa khalo bai nai di. Ani video rogno. Ladanga no noi. Khaisi kai sam tam hin mani hilik ti samani. Ekdom sorry. Sama hain suka. Kirimani 2018 bo unjak flat is ojorani simang ekdom kirimani hapka taklai bo phayanu male phayliya ei lotino snamnani emon khai selewa time nango bonole chana puru somkaile mase abon bagoi tabo snamkai olo songon mano je kono time nambai ka ta mairung sainabo time nango omo nokni mairung gundak besi mai selamse kom pathorok to kurui guys, good evening. Wak bahan tamno sokpayo. Ko soileng ta thangbro tu mani bojagani bangkha saimali ang sungliya bo taisa bazar hati khaina thangjak. Kai naithongmasi nai di wak bahan ba tamso naithok bo norobore naithok ja comment khaibedi na hari sabni kam kha su mili khlai ka je khainai no kaitor hamari khaitung ekdom mili khlai ka oh my god. Je naithok kam mili ko ta sela keslang rong ning kan awlai pra milik khlai ka bikomo tong samang kori baksa kai tam haing tong yari banaila milik ba butui bangka deh nai ba butui bangka deh nai